mei, mesora nos a ekstendé un invitashon na outoridatnan venezolano pa nos bai bèk mesa i bai papia di e kondishonnan pa reapertura di e frontera, manera nos a hasi na 2018. E reunionnan aki a kuminsá, bo por bisa, mas bien na komienso di 2020 nos a haña nan asina leu pa bin mesa. Sinembargo, Covid a dal i ora tur kos a para bèk. I na e momentonan aki nos posishon ta sigui igual. Pa nos habri e frontera, nos mester yega na palabrashonnan konkreto ku outoridatnan venezolano promé kon nos ta bai habrié, bou di kual kondishonnan, kiko ta lokual ku kada un partido ta spera di otro, pa evitá ku e ta bai kaba den problemanan ku nos a weita na 2018 òf 2019. Pues esei ta hopi importante pa nos tene na kuenta. Mientrastanto, último lunanan outoridatnan venezolano a mustra mas interes. Mi a papia ku e kansiyer di Venezuela na yanüari na Honduras. Mi a bis'el, el a bisa mi ban habri e frontera. Mi di sigur, ban mesa, ban papia. Esei ta loke nos tin ku hasi. Ban sinta na mesa, ban papia di e kondishonnan, anto di ei nos ta sigui. I mi a bisa ku e kombersashonnan ta biniendo poko poko riba pia i mi ta spera ku ora ku nos tin bon palabrashonnan hasí ku Aruba por ta sigur ku un reapertura di e frontera ta safe, ta sigur, ta responsabel, anto e ora nos lo hasi esei. Awor aki nan pues e posishon di Aruba ta, nos ta papia promé, nos yega na palabrashon promé i despues nos ta anunsiá. I nos a komprondé ku di parti outoridatnan venezolano ta preferá pa anunsiá promé i despues bai na mesa i nos ta diferensiá di opinion einan.